Тӗрӗк чӗлхисен паллӑ тӗпчевҫи Николай Ашмарин ҫуралнӑранпа кӑҫал 150 ҫул ҫитет. Етӗрне хулинче вӑл пурӑннӑ ҫурт вара йӑтӑнса анасла ларать. Кун пирки пирӗн редакцие вырӑнти халӑхран сахал мар ҫӑхав ҫитрӗ. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва эпир тимлӗхсӗр хӑварма пултараймарӑмӑр. Чӗлхеҫӗ ҫуралса ӳснӗ вырӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. 40 пин сӑмахран тӑракан 17 томлӑ чӑваш словарьне пухса хатӗрленӗ ӑсчах ҫак Троица чиркӗвӗнче ҫуралнӑ. Унран инҫех мар юхӑнса ишӗлме пуҫланӑ икӗ хутлӑ йывӑҫ ҫурт ларать. Унта пӗчӗк Коля Ашмарин тӑватӑ ҫула ҫитиччен пурӑннӑ. Капмар ҫурт Николай Ивановичӑн ашшӗн пиччӗшӗн харпӑрлӑхӗ пулнӑ. Кунтах купцасем лавкка тытнӑ. Пуян ҫемьере ача ыр курса пурӑннӑ. Анчах та тӑватӑ ҫула ҫитсенех ҫемье Чулхула тӑрӑхӗнчи Курмыш хулине пурӑнма куҫса кайнӑ. Ҫавах та вырӑс ачине мӗн пӗчӗкренех чӑваш чӗлхин илемлӗ янравӗ тыткӑнланӑ. Шкула ҫӳренӗ вӑхӑтра Николай Ашмарин хӑй тӗллӗн чӑвашла калаҫма вӗренсе ҫитнӗ. Унтан ытти тӗрӗк халӑхӗсемпе латин, араб, перс чӗлхисене ӑша хывнӑ. Пӗтӗмпе 65 чӗлхепе калаҫма вӗреннӗ. Вӑл вӑхӑтрах 30 ҫул чӑваш сӑмахлӑхне тӗпчесе пулас ӑрусем валли калама ҫук пуян еткерлӗх хӑварнӑ. Анчах та сумлӑ чӗлхеҫӗ пурӑннӑ ҫурта халӑх кирлӗ пек упраса хӑварайман. Унӑн никӗсӗ ҫирӗп пулсан та йывӑҫ пайӗ йӑтӑнса анасла курӑнать. Икӗ ӗмӗр каялла лартнӑ ҫурт паянхи кунччен мӗн кӑна курман пуль. 2005 ҫулччен кунта районти милици уйрӑмӗ ӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн ҫурт юхӑнсах кайнӑ. Кунта кил-ҫуртсӑр пурӑнакансемпе эрех-сӑрапа айкашакансем кӗркелесе ҫӳренӗ. Вӗсемех кунти урайӗнче кӑвайт та чӗртнӗ. Ку кӑна та мар, малалла асӑрханса иккӗмӗш хута хӑпаратпӑр. Унта вара чӑн-чӑн пушар алхаснӑ. Ҫулӑма вӑхӑтлӑ сӳнтерсе ӗлкӗрмен пулсан йывӑҫ ҫурт тӗппипех кӗлленме пултарнӑ. Вут чӗртнӗ вырӑнсем путвалта та пур. 600 ытла тӑваткал метрлӑ ҫуртра ашкӑнчӑксем тем те хӑтланнӑ. Кунта часрах йӗрке тӑвас вырӑнне пуҫлӑхсем тӑтӑшах улшӑнма пуҫланӑ. Ҫапла Ашмарин ҫурчӗ манӑҫа тухнӑ тесен те юрать. Халӗ вӑл республика шайӗнчи культура еткерлӗхӗ шутланать, хула харпӑрлӑхӗнче тӑрать. Администраци ҫурт таврашне тирпейре тытма тӑрӑшать пулин те тӗллевлӗ пулӑшусӑр юхӑннӑскере юсама май ҫук. Вырӑнти ертӳҫӗсем 2011 ҫултах хатӗрленӗ реконструкци проекчӗ те экспертизӑна ҫитичченех ҫухалнӑ. Ун хыҫҫӑн ҫак Ленин урамӗнчи вунсаккӑрмӗш ҫурта администраци усламҫӑсене тара пама та хӑтланса пӑхнӑ. Анчах та ку ӗҫ те ӑнман. Тӗнчипех паллӑ тюрколог ҫуралнӑранпа 150 ҫул ҫитсе пынӑ май хулан паянхи пуҫлӑхӗсем Ашмарин ҫуртне юсас ыйтӑва ҫӗнӗрен хускатнине пӗлтӗмӗр. Паянхи кун ҫак ҫурт авариллӗ лару-тӑрура пулни пире питӗ пӑшӑрхантарать. Иртнӗ ҫул республикӑри культура еткерлӗхне хӳтӗлес тӗллевпе ӗҫлекен центрӗ тепӗр хут ҫак ҫуртра тӗрӗслев ирттерчӗ. Ҫурт никӗсӗ ҫирӗпех тесе каларӗҫ, ҫакӑ савӑнтарать. Культура министерстви пире хушрӗ ҫӗнӗрен документсене йӗркелеме, хатӗрлеме. Вара ун чухне пирӗн шанӑҫ пулать. Федераци шайӗнчен те, республика шайӗнчи бюджетсенчен те укҫа-тенкӗ илме. Ӗҫ хӑҫан пуҫланӗ-ши? Кӑҫалхи ҫул проектне хатӗрлесе ҫитерме эпир тӑрӑшатпӑр. Вара ҫак улшӑнусем кӗртнӗ проекта республика шайӗнче ырласан тепӗр ҫул эпир укҫа-тенкӗ илме тӑрӑшӑпӑр. Лару-тӑру йӗркеллӗ пулсан ҫак ҫурта юсас ӗҫсем 2022-мӗш ҫулта кӑна пуҫланма пултарӗҫ. Вырӑнти администраци кунта Ашмарин музейне уҫма ӗмӗтленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.